Ministériu Edukasaun hala'o koordenasaun ho Diretór Servisu Edukasaun Munisipál Dili, ho diretór eskola sira iha área Comoro, atu prepara estudante hodi simu Liurai Darussalam ne'ebé sei mai vizita iha Timor-Leste. Kinta-feira, loron 16 fulan Maiu tinan ne'e, Ministériu Edukasaun liuhusi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes, hala'o enkontru ho Diretór Nasionál no Diretór Servisu Edukasaun Munisipál Dili, iha salaun enkontru Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili. Iha enkontru ne'e, Sekretáriu Estadu hateten iha ámbitu vizita Liurai Brunei Darussalam nian mai iha Timor-Leste, iha loron 20 de Maio tinan 2024, estudante sira tenke hamriik iha estrada, hahú husi Aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Comoro mai to'o iha Palásiu Prezidensiál, hodi simu Liurai Brunei Darussalam. Enkontru ohin ho diretór eskola sira, koordenadór eskola, diretór jerál na'in-rua, diretór nasionál na'in-rua, ho funsionáriu sira Ministériu Edukasaun nian. Diretór eskola sira ne'ebé mak nia rute husi Comoro mai to'o iha Palásiu Prezidénsia da Repúblika nian. Ne'e mak ohin ami enkontru sira. Primeiru, Vise-Primeiru-Ministru husu ita-nia partisipasaun liuliu estudante sira ba iha dia 20 de Maio, ne'ebé maka vizita Liurai Brunei Darussalam nian. Tanba ne'e maka Vise-Primeiru-Ministru husu para atu nune'e estudante sira, partisipasaun estudante sira nian iha momentu vizita ne'e. Liuliu hamriik iha estrada ninin sira, husi Aeroportu Comoro mai to'o iha Palásiu Prezidente Repúblika nian. Ida-ne'e maka ami fó hanoin hela ba diretór eskola sira, koordenadór eskola sira, para atu nune'e mobiliza estudante sira iha momentu ida-ne'e. Ami lakohi estudante barak atu partisipa iha ne'ebá tanba rute ne'ebé mak iha ne'e, tanba primeiru ita haree iha dezafius barak mak karik akontese, wainhira ita mobiliza estudante husi parte sira ne'ebé mak dook. Tanba ne'e maka ami foti ona desizaun ida katak estudante sira ne'ebé partisipa ne'e só sira ne'ebé mak rute husi Aeroportu Comoro nian mai to'o iha Palásiu Prezidente. Ministériu Edukasaun lakohi mobiliza estudante husi eskola seluk, tanba iha dezafiu barak, tanba ne'e estudante ne'ebé partisipa mak estudante ne'ebé eskola iha eskola sira iha diresaun Aeroportu Comoro mai to'o Palásiu Prezidensiál, tuir estimasaun ne'ebé diretór eskola sira foti ona. Reportajen Noemi Pereira, Dulce Pires, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.